itu bawaannya tadarru'. Tadarru' merendah di hadapan Allah. Layaknya seorang pengemis nang bujur-bujur hendak meminta. Itu adab kita lawan Allah. Meminta tuh jangan sambil lalo. Bahasa kita nih sambil lalo aja. Sasambilan. Kadang sasapuluh tuh. Sasambilan tuh artinya kada serius. Memintalah kepada Allah dengan serius. Munajat kepada Allah dengan serius. Merendahkan diri kita. Makanya permintaan yang paling top itu ketika kita meletakkan anggota paling mulia berada di bawah. Mintanya di dalam sujud. Tapi bahasa Arab bagusnya dimuntong tuh. Amun nang kada bisa bahasa Arab, dalam hati aja biar hamuntong berenai, tapi lagi sujud. Curhat dengan Tuhan. Anggota paling mulia kita letakkan di bawah. Amun batis kita nela ditapak orang kada seberapa. Tangan kita ditapak orang kada seberapa. Tapi mun kapala pang ditapak sangit kada. Karena ini simbol kehormatan, simbol kemuliaan. Ini nah kita ditunjuk orang. Itu berarti penghinaan besar kepada kita. Karena ini simbol kehormatan. Saat manusia itu merasa ini bentuk kehormatan, tapi kehormatan ini diletakkan di bawah. Merendah artinya di hadapan Allah. Sujud itu meletakkan anggota paling mulia ke tempat yang paling bawah, ke tempat yang paling hina. Sehingga burit kita tak ke atas, dahi kita nang tasarungkum ke bawah. Itu bentuk kita sujud. Merendahkan diri, mencopot kesombongan yang ada pada diri kita. Minta kepada Allah. Tadarru' namanya, merendahkan diri. Zamana wa sayyiduna al-imam qutubul farad wa jamilul awsaf al-habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar as-Suggab wa alamana wa syekhul masyayikh fi zamanih Abu Muhammad Amin Badali Al-Banjari wa alamana wa kutubu hadha zaman wa alamana wa shaykhuna wa ila hadratin nabi wa ahli baitihi al-kiram jami'u sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bilaha wa nakhussu li ahli al-ma'la wa ala alihi at-tayyibin at-tahir Hafizahullah ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid daraini amin. Halaman 9 nomor 7. Wa nuksiru min zikrihi wa syukrihi wa nasiqu bi wa'dihi wa nasrihi. Kita banyak berzikir mengingatnya, bersyukur kepadanya, dan yakin akan janji dan pertolongannya. Adab kita kepada Allah yang ketujuh, kata beliau, banyak mengingatnya, berzikir. Semua bacaan yang mendatangkan pahala itu disebut zikir. Apa aja yang keluar di muntung kita bila itu jadi pahala, itu termasuk dalam kategori zikir. Orang berucap assalamualaikum berpahala, berarti itu zikir namanya. Orang ketika dapat musibah membaca innalillah wa inna ilaihi raji'un, berarti zikir namanya. Orang dapat nikmat lalu baca alhamdulillah berpahala, berarti zikir namanya. Orang baca sholawat berpahala, berarti zikir namanya. Semuaan bacaan yang apabila kita baca berpahala, dapat nilai pahala, itu ngarannya zikir. Untuk mengingat Allah, bisa zikir itu secara jahar,
secara jahar nyaring, semisal kita berzikir berjamaah bagus, atau zikirnya sir begamat karena kita sorangan misalnya, tapi tetap zikrul lisan, artinya dimuntung juga nih bacaannya. Ataupun hendak zikir yang tidak terbatas waktu dan tempat dimanapun boleh, itu namanya zikir qalbi, zikir hati. Kalau pian berzikir di muntung itu terbatas. Muntung kita baca la ilaha illallah, baca subhanallah, alhamdulillah, baca la haula wala quwata illa billah, itu di muntung terbatas. Kenapa dikatakan terbatas? Karena ada saatnya di mana kita kada boleh berzikir. Ada tempatnya di mana kita diharamkan malah berzikir. Maksudnya zikir di muntung. Contoh nang kaya rahatan di dalam WC. Masa iya artinya masuk ke WC la ilaha illallah, la ilaha illallah, haram. Nah, haram. Atau berzikirnya, ampun maaf, rahatan bersetubuh. Rahatan bersetubuh itu kan ada lagi babnya, berzikir kan ada lagi, tapi itu mainnya main hati. Hati nang ingat dengan kenikmatan dari Allah. Itu tuh beituan tuh buaya pahala tau lah. Jangan pian anggap itu remeh, karena halal, asal halal maksudnya lah. Kan sahabat tuh pernah bertakon lawan Nabi, beituan tuh pahala lah wahai Rasulullah ajar. Jadi ujar Nabi, sebagaimana orang bazina itu jadi dosa, maka orang sudah nikah barataan jadi pahala. Orang dua laki bini itu bajapayan tangan, guguran dosanya di tangan. Laki mencium bini, gonol pahalanya, berapa dosa nanti gugurakan, apalagi beituan, ganal pahalanya. Jadi kita nampang ngoler beribadah nih rancaki itu membaca Quran kada tapi tak baca juga, berzikir kada tapi juga ya, itu bang diamalkan. Nanang wayah kakak itu tuh kada kawah hendak berzikir. Adapun bacaan-bacaan yang disuruh ketika hendak baituan itu sebelum melakukan itu, sebelum membuka aurat, kita baca istighfar, bersyahadat dua laki bini, syahadat bapagat boleh. Kemudian mau hendak anak bungas, membaca zikir ya musawwir 10 kali. Kalau misalnya mau ulah tuh jadi anak mau hendak bungas, baca ya musawwir 10 kali nih. Baca doa rekomendasi dari Nabi supaya ibarat jadi anak itu terlahir dalam keadaan tidak pernah keluar dari agama Islam. Doa yang direkomendasikan oleh Nabi, bismillah, Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Itu berataan doa dibaca ketika belum membuka aurat. Amun sudah terbuka, ada lagi nang bacaan tak tunggal fokus khusyuk. Ada dianjurkan ketika terakhir si lakinya tuh sudah inzal, sudah keluar, dianjurkan benar membacanya pun di dalam hati. Ini sila lakiannya nih lah, lakiannya tahum laki pian lah, lakiannya nih membaca apa ya bacaannya lah, alhamdulillahilladzi apa ya lah, dah hanya bila menggawi ingat
Apa ya lah, ada nah ujungnya tuh faja'alahu nasabaw wa sihra wa kana rabbuka qadira. Diingat lagi namukannya. Sama kita bacaan wudu tuh, kadang-kadang bila di luar wudu kita kan ingat, pas menggawi wudu ingat basuh tangan kanan, doanya ini basuh tangan kiri, nah kayak itu tah ya, kurang lebih itu juga tah. Bila rahatan itu ingat nah jadi rahatan itu tuh kita kan ada berzikir lagi, tapi mun hendak selalu berzikir mainnya zikir hati rahatan dalam WC kawah aja berzikir. Apa nan dizikirakan artinya ingat lawan Allah Bang. Guru Bahari melajari setiap detak jantung jersidin, setiap detak jantung kita belajar maisi Allah Allah Allah. Ini kan jantung kita tuh berdegup gup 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 Allah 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 Allah, isi aja itu di dalam hati Anda kan, dan itu dimanapun tempat bebas, dan itu jadi pahala ya, jadi pahala. Allah tahu amal ibadah kita itu, jadi di akhirat kena kada mustahil nilai pahala zikir pian banyak benar, padahal dimuntung kada tapi berzikir, tapi di hati selalu ingat dengan Allah. Nah itu nang zikir kada terbatas dengan tempat dan waktu. Pabila aja kita pasti kawa menggawi itu. Inyapian orang hati berzikir lawan Allah. Itu bilanya takajudnya keluar Allah. Bilanya takajud. Beda dengan hati orang nang lalai. Bila orang nang lalai macam-macam tak. Ja orang Banjar ano gigiran takajud tuh macam-macam, tapi kalau orang hatinya berzikir lawan Allah nang keluar tuh pasti Allah bilangnya takajud. Apa ingat apa tadi? Nah kada ingat Allah jangan itu berarti kada ingat Allah. Amun orang ingat Allah kayak itu, nah berarti belum mengamalkan bujur nih. Bagaimana lah mengamalkan tak setiap detak jantung diisi Allah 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 Allah. Karena bilanya takajud keluar tuh Allah Allah nya keluar ya. Dibiasakan, amun kada dibiasakan kada mungkin terbiasa. Nah itu jadi jarsidin kita banyak berzikir mengingatnya, kemudian bersyukur kepadanya. Kenapa kita nih wajib bersyukur lawan Allah? Karena Allah sangat banyak memberikan nikmatnya lawan kita. Sebuting nikmat ajalah kalau pian hendak membayari kata kawan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau ikam hendak mengira-ngira, menghitung-hitung satu kenikmatan dari Allah, kada pacang mampu menghitungnya. Karena sebuting nikmat dari Tuhan, harganya itu mahalnya luar biasa. Contoh rancang ulun contoh akan tak bahinak, tarik napas keluar napas, tarik napas keluar napas, oksigen masuk nyaman, karbon dioksida keluar nyaman. Coba pian sedikit jadi ambil Tuhan lapah tuh bahinak, kadosah karena asma, kadosah hidung pampan sabalah salismaan pampan sabalah lapah bahinak. Apalagi orang asma nang menyasak sana lapah lagi. Ujar di rumah sakit tuh salitar oksigen salawi ribu harganya, salawi ribuan ujar.
Sedangkan menurut para ahli, manusia ini dalam sehari samalaman butuh oksigen 28.800 liter tiap hari. Kali 28.000 liter ya, kali 1.000 berapa duitnya? 28.000 kali 1.000, 700 juta sehari. Kalau pian disuruh Tuhan bayar, pasti kan awak. Sehari 700 juta, 10 hari 7 miliar. Ya kah? 10 hari 7 miliar. Kali setahun. Berapa? Takor bandar. Kada kawa maulah rumah, kada kawa nukar mobil, kada kawa nukar baju, kada kawa nukar karudung, mikir akan bayar pajak behinak aja. Tapi Tuhan kada pernah menerima bayaran lawan kita, mengambil bayaran kada pernah. Itu hanya sebuting nikmat bahinak, nikmat bernapas, belum nikmat yang lain. Mata nyaman melihat, talinga kawa mendengar, muntung ada lidah nang kawa berucap, awak tangan kawa bergerak kiri kanan, muka belakang atas bawah, batis kawa melangkah, organ-organ tubuh kita masih berfungsi, ginjal berfungsi. Akhirnya kita kada ada cuci darah karena ginjal kita berfungsi. Coba pian ginjal kada berfungsi lagi, saban minggu cuci darah, ada halat sehari cuci darah, kada nyaman. Tapi karena organ kita ini masih berfungsi, alhamdulillah. Jangan karena serangan jantung, di awak kadada napa-napa, kanker kadada, tumor kadada, diabetes kadada, kolesterol kadada, asam urat kadada, nyaman hidup. Tapi ketika nikmat itu diberikan Allah, kada salawasan diandak di wadah kita. Ada wayahnya nikmat itu diambil sidin. Kalau kita manusia, rata-rata diambil nikmat itu satu persatu mulai umur kita 40 tahun lewat sedikit. Bila manusia sudah berumur apa aja hendak ba'anum melawan Tuha, tetap kada kawa, tetap Tuha. Kecuali pian hendak kada batuha pakai filter Syahrini. Itu biar nini nang karipot tetap kancang. Nah, kacau ini pian. Anang dapatnya filter kancang muha barataan. Kita nih kawa takureheng, kawa pina baagak tuh lagi anom. Sudah tuha kenan apa diagak-agan? Kulit kandur, jalan taundur, mata kalaur. ada lagi nah diagak kan? Lagi anom aja pang. Lagi anom, kancang awak, kancang muha, bagus, tenaga kuat, penyakit kadada, lagi anom. Ibarat pun ada nang sampai katuha baik awak, itu hanya nikmat yang berlebih yang Allah berikan lawaninya. Normalnya, umumnya manusia bilanya sudah lewat pada 40 diambili Tuhan tunggal dikitan, diambili tak sadari masing-masing. Nang sehat itu wayah ini kaina pasti berkurang, kada sehat terus pasti berkurang. Nang rajin daging sapi makan terus, ada saatnya kena nikmat makan daging sapi itu dikurangi Tuhan, kada wani lagi banyak lokopina naik darahnya, darah tinggi. Lagi anom katuju makan nasi nang panas-panas, habis itu banyunya manis banget, saban malam begadang nongkrong, tapi kenapa sudah tuha diabetesnya naik, kadar gulanya naik. Mending amunnya karing, amunnya basah bisa batatak betis, diamputasi. Bahkan wah ini diabetes itu termasuk pembunuh paling berbahaya di dunia. Ulun ada bisi kawan karena diabetes
tangan kirinya nggak ada salah sama itu tangan kiri itu pian buruk tangannya di tangan karenanya tuh di tangan orang rancak di batis inya di tangan karenanya semalam sampai hendak diamputasi tangannya tuh tapi alhamdulillah diobati dengan pengobatan kampung kawa begamatan ampeh tangannya buruk tangannya nih buruk ya anom tuh jauh ading kelas di bawah ulun kena diabetes. Nah makanya kita bersyukur nikmat nang diberi Allah lawan kita syukuri nikmat itu bu jangan pian berpikir banyak berduit nikmat ada nikmat yang lebih mahal daripada duit pian biar banyak bisi duitmu garing mana nyaman sehat itu jauh lebih mahal pian. Ada kita tuh kan bilanya banyak berduit bersyukur bila duit kadada marangot bila duit ada karena kureheng itu tuh otak kita tuh seputaran duit seputaran emas seputaran perhiasan dunia mobil sepeda motor rumah mewah kada berpikir di awak kita nih mahal-mahal loh harganya ginjal larang harganya jantung berapa harganya larang itu jakanya boleh itulah menjual nanti awak nih kita nih kau apa jual sugih aku guru kada duit pacol ginjal jual tapi kada boleh karena itu termasuk mencelakakan diri ngarannya haram. Nah jadi kita harus bersyukur kepada Allah dan yakin akan janji dan pertolongannya kepada Allah kita beradab yakin dengan apa yang dijanjikan Allah pasti terjadi Allah berjanji akan menolong pasti ditolong itu satu kepastian contoh misalnya yang dijanjikan Allah di dalam Al-Quran itu pasti terjadi dan kita yakin contohnya Allah berfirman man amila salihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah siapa kata Allah yang beramal soleh baik lalakian maupun bibinian bila gawiannya soleh gawiannya baik dan inya itu beriman kepada aku falanuhyiyannahu hayatan thayyibah kami kata Allah akan maulahkan kehidupannya dengan kehidupan yang thayyibah kehidupan yang baik apa arti kehidupan yang baik macam-macam tafsirnya kehidupan yang baik itu ada yang mentafsirkan diberi Tuhan kemudahan mendapatkan rizki yang halal dan diberi kemudahan kawa beribadah itu hayatan thayyibah nya ada orang berduit tapi duitnya haram itu kan ada thayyibah haramnya berapa aja kawan bisa duit wah ini alhamdulillah kawan aja kada banyak ada bang ya namun di bank ada aja penggalolah aja 20 miliar amun di kantong bang di rumah ya di rumah alhamdulillah amas ada aja kalau bang lah tuh 7 kilo oh banyak berduit tapi ditelusuri ikam dapat duit tuh dari mana alhamdulillah ajarnya bisnis sabu-sabu itu berarti bukan hayatan thayyibah kada hayatan thayyibah karena itu karena duit na inya dapat dari hasil yang haram orang nang dapat hayatan thayyibah itu rizki nang beparak lawan inya nang halal itu hayatan thayyibah ada juga yang memaknai hayatan thayyibah itu dapat rizki yang baik disertai hati yang sangat tenang damai hidup tuh hati kadang artinya duit banyak hati kacau kadang itu orang nih rizkinya secukupnya tapi hatinya damai bahagia tentram kadang nang artinya masalah gonal-gonal muluk-muluk nang kayak orang kadang biasa aja nya tenang pembawaannya
pian mun bisa merasakan hati rahatan kacau banding dengan hati kita rahatan damai. Itu ketika hati kita damai, kayak apa ya rasanya nikmatnya hidup tuh ya, hati damai. Paribahasa di kantong duit ala kadarnya, cukup makan hari ini, dibawa makan hari ini habis duit toh, esok kadada lagi, tapi hati ini damai. Itu perasaan sugih pian, sugih perasaan. Tapi ketika duit banyak di dalam kantong tapi hati kada dapat kedamaian, rasa-rasanya duit yang banyak tuh rasa kayak apa yolah, rasa kayak kada berguna. Coba aja rasakan mun pian soh marasa amunnya orang sugih nang banyak berduit tuh banyak nang marasa nang kayak itu rajin. Mun masalah duit sidin tuh kada kekurangan duit, datang bekujok ke rumah tuan guru, napa habar aja guru, minta banyu guru aja supaya hati tenang. Bah jasidin kayak ikam nih kada tenang lah hidup, mobil mewah, rumah gonol, duit kada kehitungan, napa lagi jasidin, napa lagi namaulah ikam kada tenang. Ya itu amnah guru ada aja masalah. Nah ya lah, berarti masalah itu namaulah kada tenang. Mun masalah duit kesugihan kada kekurangan sidin, tapi hati itu belum dapat ketenangan. Makanya mencari ketenangan batin itu kekayaan yang sangat luar biasa. Bila pian dapat ketenangan hati, kedamaian batin, itu kekayaan yang luar biasa. Jaga kawato, jaga rumah mewah, mobil mewah, hendak di kota mobilnya Alphard, hendak tak ke desa mobilnya Pajero atau Innova Reborn, nan jalan balu-balubak nih. Artinya mobilnya lengkap, fasilitas rumah mewah, hendak berkunjung kolam renang ada di rumah, hendak nge-gym olahraga, fasilitas olahraga ada di rumah, hendak apa lagi, hendak belajar Quran gurunya datangi ke rumah, hendak berjamaah musola ada di dalam rumah, anak hafal Quran begana di rumah, minanto soleh solehah, nyamannya, duit kada kehitungan, anak haji berataan, diulahkan rumah sudah semuaan, itu karakan mobil sudah semuaan, 13 tuh anak, hati damai pulang, hidup sehat sarumahan, bepenyakit kadada, halaman luas, hendak main bola di halaman kawa, hendak apa aja kawa, tahu tang lawan orang kadada, sembahyangan di rumah beibadahan taros, saban minggu orang bemaulitan, bemajelisan di rumah. Siapa nang kada hendak kayak itu? Andai boleh memilih, kita pasti memilih nang itu. Tapi kada bang, hidup ini berdasarkan takdir Allah. Mun dasar ditakdirakan sugih tapi hati kada tenang, ya kayak itu bang dah. Sugih tapi ketenangannya bukan di rumah. Ketenangan sidin, aku aja sidin bila di rumah kada tenang, tapi bila aku duduk di majelis hanya tenang. Makanya sidin rancak ke majelis, di rumah kada tenang. Kayak neraka aja sidin di rumah. Jurang kenapa maka kayak neraka? Itu pang aja, laki kada sembahyang di rumah, anak hari-hari mabuk. Kayak apa sidin kada tenang? Ujian hidup tuh macam-macam. Jadi lamunnya kita hendak hidup kita baik, ingati janji Allah, ingati janji Allah nang pasti terjadi. Bila kita beramal soleh, menjadikan diri kita nih soleh, maka kita akan mendapati hayatan thayyibah. Kita akan mendapati hidup yang nyaman, hidup yang damai, walau kelihatannya sederhana tapi diliputi penuh dengan bahagia. Nah itu, mudahan bahagia kita nih hidup berataan. Ada orang susah kada tapi berduit kada, tapi kureheng aja bahagia sih den, kada tapi berduit kada. Ada lepian artinya bertabungan, bersimpanan gasan masa depan. Bah presiden jangan harap aku nih bersimpanan, aku nih kawa makan hari ini gin syukur,
Tapi kayak apa hati pian plong aja lah menghadapi dunia. Alhamdulillah jasidin aku kada pernah merasa beban hidup nih. Berarti sukses orang tok. Sukses menghadapi kenyataan. Kadang kayak kita bang, kita berpicik kepala hari-hari. Iya nah, hari ini bayar ini, isuk ya pulang ini, ya apa ini? Aku jaganya kau mati, baik milih mati daripada hidupnya. Nyaman lah hidup nang kita, kada nyaman. Jadi pentingnya ketenangan batin itu penting. Batin tenang, batin damai, batin bahagia itu paling penting. Makanya kata Rasulullah, al-ghina ghinan nafsi, yang dinamakan sugih sebujur-bujurnya sugih ialah sugih hati, bukan sugih duit, bukan sugih bentuknya rumah mewah, tapi hati kita damai, hati kita tenang, hati kita tidak ada penyakit, hati kita tidak ada dengki, tidak ada dendam, selalu memaafkan, selalu bersyukur. Itu nak ianya sugih, itu nak ianya sugih. Nah jadi adab kita kepada Allah, yakin akan janji dan pertolongannya. Yakin kita apa yang dijanjikan Allah berarti itu pasti benar dan akan terjadi. Kedelapan, nuksirut tadarru'a wal ibtihala ilaihi fis sarra'i wad dharra. Kita memperbanyak memohon dengan rendah diri, berdoa dan bermunajat dalam susah maupun senang. Adab kita kepada Allah selalu ketika kita memohon kepada Allah itu bawaannya tadarru'. Tadarru' merendah di hadapan Allah. Layaknya seorang pengemis nang bujur-bujur hendak meminta. Itu adab kita lawan Allah. Meminta tuh jangan sambil lalu. Bahasa kita nih sambil lalu aja. Sasambilan. Kadang nang sasapuluh tuh. Sasambilan tuh artinya kada serius. Memintalah kepada Allah dengan serius. Munajat kepada Allah dengan serius, merendahkan diri kita. Makanya permintaan yang paling top itu ketika kita meletakkan anggota paling mulia berada di bawah, mintanya di dalam sujud. Tapi bahasa Arab bagusnya dimuntong tuh. Amun nang kada bisa bahasa Arab, dalam hati aja biar hamuntung berenai, tapi lagi sujud curhat dengan Tuhan. Anggota paling mulia kita letakkan di bawah. Amun batis kita nela ditapak orang kada seberapa, tangan kita ditapak orang kada seberapa, tapi mun kapala pang ditapak sangit kada, karena ini simbol kehormatan, simbol kemuliaan. Ini nak kita ditunjuk orang, itu berarti penghinaan besar kepada kita, karena ini simbol kehormatan. Saat manusia itu merasa ini bentuk kehormatan, tapi kehormatan ini diletakkan di bawah, merendah artinya di hadapan Allah. Sujud itu meletakkan anggota paling mulia ke tempat yang paling bawah, ke tempat yang paling hina, sehingga burit kita tak ke atas, dahi kita nang tasarungkum ke bawah. Itu bentuk kita sujud, merendahkan diri, mencopot kesombongan yang ada pada diri kita, minta kepada Allah. Tadarru' namanya, merendahkan diri. Berdoa, bermunajat baik dalam keadaan senang maupun susah. Ini ada orang minta lawan Tuhan tuh pas susah aja, sudah senang kada minta lagi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, minta ini, minta ini, minta ini. Sudah sugih, ampeh, kada minta lagi. Sudah sugih, bahkan kada sembahyang lagi.
Itu kan luput gitu. Tuh orang kada beadab ngarannya. Layaknya salabah. Salabah itu kan susah, miskin. Tiap tontong sembahyang balakas, bulik pada masjid. Akhirnya minta doakan lawan Nabi. Doakan pang supaya ulun ni sugih. Amunnya sugih nyaman jua ulun ni hendak ke masjid. Nyaman jua ulun ni hendak membantu-bantu agama. Amun sugih. Jar salabah. Ujar Nabi, tabagus ikam ka ini salabah pada sugih. Kaina salabah minta pulang. Doakan Rasulullah mudahan ulun sugih. Beberapa kali sudah didoakan Nabi, mudahan ikam sugih. Dibari kambing, kambing bini, ba anak haja kambing salabah. Sampai kambing salabah tuh segunung. Realitanya ketika sudah sugih, datanglah lagi salabah wan Rasulullah. Kada. Padahal nih orang yang mendoakan seorang. Jangan artinya mendatangi be istilah sembahyang aja ke masjid kada ada lagi. Ketika zakatnya dimintai untuk dibayar, salabah kada hakon bayar. Itu terjadi zaman Nabi. Dan itu banyak di zaman modern, salabah modern. Zaman kita nih banyak salabah. Lagi susah, rajin mailangi tuan guru. Guru doakan guru, mudahan usaha ini guru lancar, sukses. Mudahan guru bisnis kami nang ini nah tembus ini nih sukses. Kaina guru munnya ulun sugih artinya nyaman ulun di majelis saja. Bilanya ulun sugih guru kena listrik majelis, PDAM majelis, semuaan apa keperluan majelis ulun garda terdepan untuk menyelesaikannya. Oke, janji ketika susah tang sugih congol di majelis ada lagi. Becongol kada ada lagi, diteleponi WA-nya kada aktif lagi. Beganti nomor kawan. Sudah jadi orang sugih kada ingat lagi. Nah itu kacang lupa pada kulitnya. Jangan nang itu. Hati-hati pian. Salabah modern banyak tuh nang itu. Ih aja pang lagi susah. Sudah sugih diingat lalu-lalu. Ada juga nang nomor WA kada beganti di WA guru, kabakannya guru bahutang gasan ini nah jadi menyelesaikan di majelisnya ada nang kada tuntung. Parlonya seini aja padahal omsetnya miliaran. Guru parlo 50 juta kada wani mau hutangnya. Jaminan disini untuk BPKB mobilku bawa supaya kamu percaya guru nah pancilah tumbus rinjing lah miris apa alasan itu salabah modern banyak nang itu. Lagi susah rajin meminta kepada Allah, pas sudah senang kada ingat lagi. Kita jangan kayak itu, susah senang tetap minta. Lagi susah misalnya kita nih minta, ya Allah berilah kami kehidupan berkecukupan, barokah, rizkinya banyak, berkah. Misalnya minta lawan Allah, Allahumma rzuqni rizqan wasi'an, ya Allah berilah ulun rizki yang luas, halalan, halal, thayyiban, baik, kasiron, banyak, mubarakan fih, diberkahi di dalamnya, min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhair. Kami mencarinya kada lapah, kada uyuh, kada maok, kada mencelakakan kami. Kami minta rizki nangka itu ya Allah. Sudah diberi Tuhan rizki, tetap kita minta, ya Allah rizki yang sudah engkau titipkan berkahi dan jadikan ini jalan supaya kami nyaman menuju surga. Kayak itu. Ada ini Mbah Sugih Ranai dan hendak lagi minta. Hati-hati itu, hati-hati. Tetap kita susah senang tuh minta lawan Allah. Susah senang tetap minta. Nya bisa diberi Tuhan. Lagi susah, kada tapi berduit, tapi awak sehat. Pas sudah sugih, garing aja bawaannya. Makanya harus minta. Ketika kita susah minta berkecukupan, disertai sehat walafiat, panjang umur di dalam taat.
orangnya banyak berduit, awaknya sehat, beribadah kawa, umur panjang, itu nang bagus. Makanya ujar almarhum Guru Hatim, Allah yarham Guru Hatim di Martapura, dan sanak Guru Weldan. Ujar Guru Hatim, hidup di dunia ini jar siden, bila di antara tiga ini kurang sebuting ja, rasa kada pas siden, rasa kada pas. Makanya nang tiga ini kita minta terus nih lawan Allah, sekira-kira pas nih. Pertama, umur panjang disertai dengan kawa beribadat. Nang kedua, awak sehat. Nang ketiga, cukup duit. Apalagi mau kawa banyak berduit, bagus lagi tak? Kurang sebuting di antara tiga nih, rasa hambar. Panjang umur, awak sehat, duit dada. Asano juga leh. Ini berbicara umumnya manusia lah, mun berbicara khususiat menang lain, mungkin ada di antara manusia itu nang kada berduit tetap hatinya tenang. Tapi nang kebanyakan rata-rata manusia bila kada berduit mau. Itu kebanyakan dah. Panjang umur, duit banyak, garing terus. Kada nyaman juga. Awak sehat, duit banyak, umur handap, kada nyaman juga. Hanya rasa tahun sugih mati. Nang tadudi nang nyaman, bini laki nang tadudi nang nyaman, anak nama warisinya. Ayo, kurang sebuting dari kada nyaman jasidin. Nah makanya bila kita tuh minta lawan Allah, minta langkap-langkap, ya Allah panjangkan umur ulun di dalam taat, disertai sehat walafiat, banyak akan harta nang halal nang beberkat, nyaman tuh hidup kayak itu. Amun harta halal beberkat diberi makan akan ke anak pasti jadi orang baik karena makanannya halal. Itu kunci itu. Nah, makanya minta lawan Allah, selalu minta nang kayak itu tah. Umur panjang tapi beberkat, sehat pula. Umur panjang, garing, malah pahi orang menjaga. Garing, ngajak bakameh dibasuhi, bahira dibasuhi, lapah nama gaduh. Mun ulun disuruh milih. Mana hakonnya Guru Yanur umur panjang tapi stroke seikungan. Lawan umur handap. Tapi artinya ada artinya nang lawas tuh ada. Alhamdulillah tuh di antara keluarga kita berataan bila garing kada lawas meninggal. Ulun kayak itu juga insyaallah. Bila mau pina garing kada lawas mati tak. Tak dengar Guru Yanur jam masuk rumah sakit siap-siap aja biar nih. Bilanya doa kesembuhannya kuat mungkin sembuh Bila doa kesembuhannya kada ada lagi nang diterima Tuhan, berarti jatahnya Israel mengambil. Nah itu seumur hidup ulun kada suah masuk rumah sakit, pas tahun apa nih tak masuk rumah sakit. Maka karena bulan Rajab pulang marasnya orang dibatalkan aja dua. Ada nang kada percaya aku aja guru na anom nintu garing ikam kira aja kok aku dirubut kah nama ulah garing itu siapa, ada nang kada percaya video call jualan mau kada percaya aku di mana posisi video call lah maaf guru lah aja melihat di rumah sakit nah kayak orang berdusta dasar 20 titik dibatalkan karena ulun garing 4 hari kada kawai. Siapa nang kawa menyandang kehendak Tuhan kayak itu. Seumur hidup memang kada pernah masuk rumah sakit. Biasanya garing-garing tuh disuntik oleh mantri cukup. Ada ini sampai drop yang luar biasa gitu nah. Sampai harus di opname di rumah sakit. Harus apa ngarannya? Rawat inap di rumah sakit. Kada dibariakan dokter bulik. Kada kawa ngaran manusia lain Tuhan. Jakanya Tuhan kada bisa garing. Mun makhluk nih apa robot gini bisa rusak juga.
Nah, jadi kita ini selalu disuruh berdoa baik dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang. Selalu kita berdoa kepada Allah. Sedikit lagi dah. 9. Nu'azzimu sya'airahu wa hurumatihi la ta'khuduna fihi laumata la'im. La ta'khuduna fihi laumatu la'im. Kita agungkan syiar-syiar agamanya dan jangan takut dari celaan orang. Adab kita kepada Allah mensyiarkan agama Allah. Allah ini boleh meletakkan syiar di muka bumi banyak. Syiar-syiar agama tuh harus diagungkan. Contoh, syiar Allah ada di muka bumi, Ka'bah, Baitullah. Itu syiar Allah. Maka ketika kita masuk ke area Masjidil Haram, wajib kita hormat dengan syiar Tuhan itu. Apa peraturannya di sisi Ka'bah? Kita umpati tawaf 7 kali dengan melawan arah jarum jam. Yalah, melawan jarum jam lah orang tawaf toh lah. Yalah, mun jam ke sini lah. Orang tawaf ini melawani arah jarum jam. 7 kali putaran kita tawaf dalam keadaan suci, kada boleh batal. Itu bentuk pengagungan kita kepada Ka'bah. Bahkan ketika kita sembahyang berhadapan dengan Ka'bah, mata jangan melihat tempat sujud. Mata nang melihat tempat sujud itu sembahyang di wadah kita. Kita mata melihat sajadah itu di wadah kita. Tapi lamun sembahyang menghadap Ka'bah langsung, maka mata kita ini melihati Ka'bah. Amun sembahyang di area Masjidil Haram nang Ka'bahnya kelihatan. Amun pian di dalam masjidnya ya melihati sajadah ada kelihatan bang Ka'bahnya. Ini maksudnya nang di area Masjidil Haram nang terbuka tuh nah, nang berhadapan lawan Ka'bah. Nah, Ka'bah jadi cangange sambil sembahyang tuh. Itu bentuk pengagungan kita kepada Ka'bah. Jangan bermaksiat di higa Ka'bah. Contohnya menyakiti orang. Kahandakan mencium hajar aswad, orang dihantam. Takut suntol orang, cop awak bebuat. Haram. Tak kenal dosanya pada pahalan cium hajar aswadnya. Tak kenal dosa menyakiti orang. Itu Ka'bah, syiar Allah. Bukit Sofa, Bukit Marwah, tempat orang sa'i, itu syiar Allah. Makanya kita jaga adab di situ. Masjid, syiar Allah. Masjid dimanapun, syiar Allah. Bila ada masjid kita wajib menghormati. Naik ke masjid wajib dalam keadaan suci daripada hadas besar. Amunnya orang haid haram, jangan masuk. Berarti itu kada menghormati masjid bilanya masuk. Di masjid banyak aturan itu dan ini, itu bentuk pengagungan kepada masjid. Contoh lagi syiar Allah, orang alim. Orang alim itu syiar Allah. Karena nang maulah sidin jadi alim itu Allah. Dan itu diproklamirkan oleh Allah bahwa beliau itu dimuliakan. Maka orang-orang yang beriman beradab kepada Allah wajib juga beradab dan mengagungkan kepada si alim itu tadi. Nah, itu macam-macam syiar Allah kita agungkan. Dan ujar sidin, jangan takut dari celaan orang. Hidup tuh jangan takutan disambati orang. Kita nih ngaran hidup di dunia pasti disambati orang. Siapapun kada pernah lepas daripada sambatan orang. Jangankan kita yang penuh dengan aib dan dosa, Nabi Muhammad nang sempurna itu kada luput daripada omongan orang. Jangan Nabi Muhammad, Allah menjadi Tuhan, kada luput daripada sambatan dan caci maki dan sambat fitnahan orang. Bujur kada Tuhan itu difitnah? Ada nama fitnah apa? Memfitnah Tuhan beranak. Ya kada? Tuhan dipadahan beranak. Itu fitnah untuk Tuhan namanya. Apalagi makhluk. Tuhan aja disambati oleh manusia, apalagi makhluk. Nabi Muhammad kurang apa sih Den?
Nabi Muhammad sempurna baik dari segi fisik maupun akhlak, tetap disambati orang. Muhammad pinapa iyanya, Muhammad agak benar, Muhammad ini disambati orang juga Nabi kita. Lah kita apa disambati orang? Jangan sare. Orang mencela, dosa ginaput. Nabi jadi sambati orang, apalagi kita nek. Kita sambati orang bungol, dasar bungol. Dosa sarek gin, dasar bungol kita nek. Makanya bila ada orang mencela kita, dosa takutan. Orang menyambati macam-macam itu dan ini, dipadahkan cari muha, dipadahkan kisah sok pak alimnya, dipadahkan bau sorga lah awak, apa-apakah tolak ke majelis bejar kisah surga ampun inya. Siapa madahkan surga ampun kita? Dede, cuma kita nih hendak jadi orang baik kayak itu nah. Mbah aja kisah wayah ini ya baik ya, bahari maling juga, bahari itu jangan dibaca tuh ngai. Bahari zaman jahiliyah manusia ataupun mau mengungkit kisah bahari kada ada habisnya. Angkat tangan di antara kita yang kada pernah bisi dosa, silahkan angkat tangan. Yang kada ada bisi aib silahkan angkat tangan. Aku nih bahari guru yang mulai lahir sampai wah ini aku nih orang suci, alah dah ada nak itu. Biar artinya wayah ini kisah muslimah sejati wayah ini. Mungkin bahari-bahari pun banyak kelakuannya yang kada baik, tapi kita nih berkehendak hijrah jadi orang baik, bukan kita merasa baik kayak itu. Ada ini kada kawan bebaya aja pina berubah dihapak disambati. Boh kawan wah ini pina kisah kayak apa kah? Ingat kada bahari kita. Jangan lagi disambat. Itu bahari, jangan diungkit lagi. Inya sudah taubat. Bapak lagi mau ungkit gitu. Bahari, lah ngatakan toh bahari jangan diungkit lagi. Bahkan ancaman dari Rasulullah, orang nang menyambati orang nang sudah bertaubat, maka dosa orang nang sudah bertaubat itu tadi akan digawi oleh kita namanya batik. Contoh, ada bibinian jadi lahong, misal binian nih bahari jadi lahong, paham ya lo? Lalu si lahong nih bertaubat, muslimah sejati wayah ini, sembahyang kada tinggal, ke majelis rutin, bahari lahong. Tiba-tiba ada bibinian lain nang mengetahui aib inya bahari jadi lahong, duduk tatatai di majelis, sakalinya menggamit lawan kawan nyoden ya. Napa ya nyoden ini mah dihiga nih kisah palimnya wayah ini, kisah solehah bener. Ikam tahu lah bahari nyoden lahong, itu lahong dihiga tuh. Dinya udin lahong aleh jadi mulai ada tuh muntong enggak kena menggamit pulang, oh manya saleh aja lahong higa baranai jo manya saleh. Untung manya saleh ini baik baranai, jangan nyembati orang. Kita nih duduk di majelis hendak jadi orang baik. Di majelis ini tempat siapapun boleh lahong kah, indungnya lahong kah, boleh duduk di sini karena orang hendak jadi orang baik. Hanya aranai ingatakan aja nang menyambati sidin jadi lahong tadi kada pacang mati kecuali tarasai jadi lahong juga. Itu ancaman dari Nabi. Makanya jangan menyambati dosa orang nang sudah bertaubat, jangan disambati. Baharinya kayak itu wah ini jangan lagi nang dipandang tuh wayah ini nang sudah tuh sudah jangan dibaca lagi. Kayak kisah kita pembersihnya kita gin banyak dosa. Nah itu makanya muntong jangan calongap, muntong ini dijaga. Mahir muntong apa kan nyembati orang kam tahulam panjang pandir tak kumpul ba-4 ba-5 kayak pasar. Jangan kayak itulah. Makanya lebih baik di rumah menyorangan kada tapi bakawan itu lebih baik.
Tapi masuk kada bakawan tuh ya bujur-bujur kada bakawan, ini jangan juga di tangan. Kalau ini di tangan terus, ini banyak lagi kawannya sini. Grup WA-nya, ya Allah, hampir 1000 orangnya. Maka terkumpulan bibinian nang muntung lanteh semuaan. Barak 1000 grup WA-nya. Mulai bangun goreng ada nama ngirim, tahulah kabar. Abot, pesan. Sama bakawan hukumnya. Men-scroll TikTok, mengomentari orang, mbah men-scroll tahu di berita itu dan ini 4 jua mengomen menyambat-nyambat. Hikam aja, aku curiga juga kan gini semalam tuh ini panjang lah kisah pula. Walayadu billahi min dzalik. Ayo belajar. Ini 1447 Hijriah. Jangan lagi kayak tahun tadi. 1446 sehari menguya orang 100 kali. 1447 50 aja lagi menguya orang. Artinya ada peningkatan berkurang menguyanya walaupun masih menguya. Mengkawato ampeh, Bang. Cuma ngaleh ampeh muntung ini nyaman bila nyambati orang. Nyaman bila melihati aib orang, nyaman. Tapi bila melihati aib diri sendiri, lapah. Banyak yang kada sadar bahwa dirinya pun penuh dengan kekurangan, tapi melihat orang lain inya lancar benar menyembati itu dan ini, padahal koreng yang ada di awaknya tabulalak. Koreng orang sedikit melihat, koreng seorang tabulalak dihorong barangga, dihorong lalat, dihinggapi lalat, ia kada sadar. Yaitu amjarumai irama, semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Nah, samut seberang laut melihat gajah di higa mata, kada melihatnya tertutup di mata sini. Itulah ada gambaran manusia. Tapi ala kulli hal, untuk terlepas daripada pandiran orang kada bisa, pasti kita disambati. Mau kita alim tetap sambati orang, apalagi bungol. Kita sugih sambati orang, apalagi miskin. Kita bisi jabatan sambati orang, rakyat jelata bang sambati orang juga. Makanya jar almarhum guru Bahari, amun ikam tuh jasidin sama pada disambati orang, ikam pilih mana nor jar? Hakun sugih kah hakun miskin kah? Hakun sugih jualan, pagun juga disambati orang. Kita sugih sambati orang, kita kanyang nyambati lapah. Alim jasidin sambati orang lawan bungol ikam, hakun mana? Hakun alim jualan. Marah orang nyambati, tapi seorang berilmu, ada apa? Nah itu kada pernah lepas siapapun kita, apapun profesi kita, dimanapun kita berada, pasti disambati orang. Nah, itu ya sudah, itu kaidah hidup tuh kayak itu. Makanya bila orang menyambati, nih bapuko tali ngerinjing aja, pura-pura kada dengar, pura-pura kada melihat, selesai. Biarkan anjing menggonggong, tak rusakan kita berkunyong. Dosah mah harungi anjing menggonggong, biar aja nya caong jangan diherane, jalan aja tarusakan. Kaina akhir kehidupan kita yang menentukan apakah kita ini orang yang ahli surga ataukah kita masuk ke dalam neraka. Biar aja orang ngomen apa kada peduli selama kita kada salah. Itulah nah ingin situkin dulu. Selanjutnya kaina nang ke 10 minta ridho, minta halal, minta maaf.